Aku keselak, sorry. Batuk dikit nggak ngaruh? Nggak ngaruh. Minum lagi bunda, kurang banyak. Oke. Yang airku habis. Aku harus turun dulu, malas. Batuk dikit makan es krim mah aman. Oh iya, Cici ada es krim bentar. Cici lupa makan. Ya, mau makan es krim dulu. Es beneran makan es krim. Iya, aku diingetin sih. Aku mau trigger kalian. Es krim. Es krimnya cair, aku lupa. Aku udah keluarin sejak maghrib, guys. Bukannya ambil minum, malah ambil es krim. Bagi setetes, Bun. Nggak mau. Ini aku habisin semua. Sedot aja, Cil, nggak usah dimakan. Actually, yes. Aduh, sedot brutal aja. Buset diminum. Nah, ya ini es krimnya cair kabeh piye. Wes entek rek, wes. Wes selesai sedot brutale. Nanti pon tumpah. Udah. Takut udah habis dah. Udah habis. Ya.